No quisiera doblar las campanas por ti. Profeta, escucha, yo no he venido aquí para oírte hablar de tus asuntos. Vine solamente para saber si conoces a ese hombre. Pero veo que estás completamente idiotizado. ¿Tú crees que era una broma? ¿Qué quieres decir? Pues, lo que has oído. Los tíos gordos, como tú, me gustan mucho. Porque cuando caen de espaldas, hacen mucho ruido. Verás, el mundo se divide en dos categorías. Los que tienen revólver cargado y los que cavan. Tú cavas. A dormir. Gracias, señor. Falta mucho para tu cumpleaños. No, señor. Pasaremos dentro de unos instantes. Gracias. Perdone. Perdone si soy indiscreto, reverendo. Pero por su pregunta me parece entender que vos creas en tu cumpleaños. ¿Esa pulca? ¿Qué dices? Tío, llevamos media hora esperándote. ¿Pero dónde vas con ese sombrero? Mira, explícame ya, ¿por qué has llegado 2 horas tarde? Yo solo pasaba por aquí para ver qué tal se está. Pero nunca había visto una fiesta tan muerta como esta. ¿Pero qué estás diciendo, tío? ¿Vas de broma? Escucha, no he venido a verte a hablar de tus asuntos. He venido a pasármelo bien. Pero veo que estás completamente idiotizada. ¿Qué cojones quieres decir? Lo que has oído. ¿Pero Pablo? Los tipos gordos como tú me gustan mucho. Porque cuando caen de espaldas hacen mucho ruido. Thank you.
cowboy. ¿Pero qué coño hice ayer? ¿Por qué fui tan estúpido? No vivo en una película de vaqueros. No vivo en una película de vaqueros. Esto es el mundo real. Porque es lo que quieres. Ser tan duro como eso es cazar recompensas. Vivir sin miedo a nada. ¿Pero a qué precio? Mira cómo he acabado. Tirado a saber dónde. Y espero que Javier y Laura me perdonen. Joder. No quiero seguir actuando así. No. Pero me necesitas. El western es lo único que te mantiene con vida. No puedo seguir encerrado en mis fantasías. Sin mí no serías nada. Solo alguien sin casa ni alguien que le quiera. Basta. He dicho que no quiero seguir así. ¡Basta! Verás. El mundo se divide en dos categorías. Los que tienen revólver cargado y los que cavan. Tú cavas. Y yo soy el único que puede darte un revólver cargado. Vete. Vete. Que me vaya. ¿Dónde estarías sin mí? Yo te salvé. Ya nunca más. Ya nunca más. Tengo que cambiar por mí mismo. Tengo que encauzar mi vida, seguir adelante. ¡Vete ya y nunca vuelvas! ¡Vete! ¡Vete! ¡Joder! ¡Ya! ¡Ah, ¡bájate del coche! ¡Tonto, bájate! ¡Va, sal del coche! I knew you would. Hell can only do.
esto.